السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله, Далла хоастам ба-кх, العفو الغفور, ше гешт деш, къахетам беш волча Далла хоастам ба-кх, أكرمنا بقدوم أفضل الشهور, лаьттан букъа тӀа эггара безагӀа бола бутт хьа а боалабаь, цун чухь дийна долаш, бусалба долаш вай дӀачудаьха, вайца лерхӀам беш Далла хоастам ба-кх. ووعدنا فيه, цу бетта чухь вайна чӀоагӀо еш Далла хоастам ба-кх, بمضاعفة الأجور, Дала вайна луш йола йоалаш совйоахаргья аьнна. Цхьа хӀама вай хьадича, эзарнегахьа совдоахаш, иштта вайна Дала йоал лургья аьнна Далла хоастам ба-кх. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах عز وجل, веза воккха волча Дала, كتب عليكم الصيام, марха кхабар парз даьд шоана тӀа, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабахача наха тӀа парз дарах тара санна, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. Хьажал, укх мархо вайна беш бола пайда малагӀа ба? Вай Даьлах кхерар Ӏомадеш да ер. Даьлах кхерар вай Ӏомадеш дола хӀама марха да. Иштта еза йолаш йола ха хьаенай вайна. Воаш Даьлах кхерар Ӏомадеш, вӀаший дукха дезар Ӏомадеш, дика мел долаш дола хӀама совдоаккхаш, вай дӀаяхьа езаш йола ха я ер. Дала ший беркате болабе бутт. Дала вай къамо а, бусалба наха а сагот деш мел долаш дола во хӀама дӀа а даьнна, Дала моаршонца боагӀаш беркате бутт болабе ер. Зуламаш а, тӀемаш а, наха хулаш мел дола халахетараш, лазараш, унаш, балаш дӀа а доалаш, Дала беркате укх мархий беттаца доазув долда во мел долча хӀаман. إن الله تعالى, лакха вола Дала, شرع لعباده, ший лаьшта Дала белгалдаьккха, оттадаь хӀама да, мишта: مواسم للطاعات, адам мутӀахьа хургдолаш, беркате ханаш яьй Дала. وأياما, денош даьд, يسارعون فيها إلى الخيرات, дика хӀамашкахьа адамо сихо ергйолаш цу деношкахь. ومن أعظمها, цу Дала деш долча дикех, хозагӀа йолча ханех, деношта юкъе дикагӀа дола денош я شهر رمضان, Рамазан бутт ба. وهو شهر كثير خيره, шийна чухь дикаш дукха долаш бола бутт ба ер хьабенар. عظيم أجره, ший йоал дукха йолаш бола бутт ба ер хьабенар. Иштта تشتاق النفوس لقدومه, дукха наьха синош, наьха дегаш ер хьабарга сатесса бутт ба ер. وتستبشر بحلوله, из бутт хьахилча наха кхаьнаш доахаш, кхаъ ба шуга, мархий бутт хьахиннаб яхаш, наха кхаьнаш доахаш бола бутт ба ер. وكان النبي, пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم, يبشر أصحابه, ший асхьабашка кхаьнаш доахаш вар из, بمجيئه, мархий бутт хьабенаб шоана яхаш, кхаъ боахаш вар из. فيقول صلى الله عليه وسلم, Элчано оалаш да: قد جاءكم رمضان, Рамазан бутт бенаб шуга. شهر مبارك, беркате бола бутт бенаб шуга. افترض الله عليكم, шоана тӀа, صيامه, из кхабар Дала парз даь бутт бенаб шуга. تفتح فيه أبواب الجنة, ялсмален наӀараш хьайийлаш бола бутт бенаб шуга. وتغلق فيه أبواب الجحيم, жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш бола бутт бенаб шуга. وتغل فيه الشياطين, шайтӀашта гебаш тохаш бола бутт бенаб шуга. Хьал, из къахетам бахьаш бутт ба хӀанз вай шийна чухь чудар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Ший хьадисагахь вай пайхамаро йоах: إذا دخل رمضان, Рамазан бутт хьабеча, فتحت أبواب الرحمة, Дала ший къахетама наӀараш хьайийллаш шоана, йоах. فهنيئا, Дала даькъала болба, للمؤمنين, иман долча наха Дала даькъала болба ер мархий бутт. يستقبلون رمضان, Рамазана тӀаберза уж, بنفوس زكية, шоай дегаш цӀендаь болаш. فيعفون, наха къинтӀера баьнна гешт деш болаш. ويتجاوزون, шоаш къинтӀера бола безаш долча хӀаман Даьла духьа хӀама дуташ къинтӀера болаш. ويقبلون على ربهم تائبين, тоба даь Далла тӀабирза болаш, مستغفرين, Даьлагара гешт дар дехаш болаш. منيبين, цу Далла тӀатайжа болаш. ففي رمضان, мархий бетта чухь-м, ترفع الدرجات, ХӀанз тхьовра хинна доацаш беса даржаш лакхдаргда вай. Вай хьадеш долча хӀамашца дикаш совдаргда вай. وتغفر الزلات, вай эшамашта, вай даьнна гӀалатлонашта Дала гешт даь долаш духьал гӀоргда вай. وتمحى السيئات, во хӀамаш тӀера дӀадаьха долаш Дала духьал гӀоргда вай. Иштта еза йолаш йолча хана чухь нийсденнад вай. Дала ший даькъала долда вай укх хана чухь. Вайна ха ма хой, марха дехкар соцадергда вай, иштта диъ доаллаш соцаш бакъахьа хетар сона марха дехкар. ВаллахӀи, цхьаккха молла кхайка волавалалехь сецаш бакъахьа да шеконаш хургйоацаш, наха дега чу шеконаш чуухаргйоацаш. Вешта маьркӀажа ламаза вай оттадаь латта расписани ма йий, из массайола шеко дӀаяргйолаш расписанех молла дӀакхайкаш вай марха доастаргда. Тарахьа вай хьаахар, вай ламаз хана, пхьера ламаз хана хьадоагӀаргда вай, 15 минута хьехам бергба вай, хӀаьта-вета хьежа деза вай. Цул тӀехьагӀа вай таравихь дергда вай. Иштта вай болх дӀахьоргба вай мархий бетта чухь. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда. КӀаьда ца а луш, сохка хинначул дукхагӀа совдовла деза вай. Сохка хинначул дукхагӀа дика хӀама хьаде деза вай. Сохка сагӀийна хӀама денначул дукхагӀа сагӀийна хӀама дала деза вай. ДукхагӀа ламаз де деза вай. ДукхагӀа Къуръан деша деза вай. ХӀанз Къуръан деша кагий нах дӀаболабаьб вай дехьа-сехьа. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.